Ay, hugas sa punta ani. Murag kadadlaw na party ba? Pati dagan hugason. Kusi kay kusog kay kaon ni tamarang hugas. Dugay ani ko kay ka desisyon ko madugay ko yung katabang ani kapuya kadadlaw ay. Ikaw tanang hugas, tanang ulubas balay. Ikaw tanang ikaw pagluto, ikaw paghugas. Kanina ba ni uba kusog kay kaon ni tamarang kag hugas. Ikaw sa tamarang hugas, boy kusog kay kaon. Dili ko bana, sos. Ika ni kabuya no, iri kag hugas kaon. Mubana kaon rin nabalan. Ikaw tanang hugas, lubraw balay hugas ikaw tanan. Tuwa ko katabang ani ay. Pati nang gining kapuya ay. Awar ko ni, awar may mga on, murag kadadlaw ka parte. Puya murag ikapoy nagkurig kinapuhi di ay. Kita ni niya ay. Hugason or hugason no. Kadadlaw. Ya ara magkaon. Kita niyo nga, pati pagtamarana. Virus lamoy. Awang lawas sig kadagwa mga barin. Agok binabuya ay. Niya di ko. Yaan ulo brahaw na oy. Lagog gini yaan di ko ni madugay ni kuno brahaw na ni. Tor tarang hugas tanan.